ya Nyamira komorusia abisi omonogeri bw'ebunke eyio Enock Okello ne chinguru ekiaeta rituko ria rero naende nigo eng'usana nentindi yabagekoenekigwa egati y'abanyanyimbo korwa ase egetaseni kia Nyamira amo n'abaemusia abwo ase amagacho ayio y'ebunke. Gokwana korwa ase amagacho ayio nigo abaemusia banyare koba bakomochia abanyanyimbo abwo ase ogotumeka bobe Negati y'abarai abagendete kobakwamereria egetambo keria giokorusigwa abisi omonogeri oyio, naboigo koboria abarai abwo banyare koba onye mbabwate chisababu banyare koba goikerana ase ebigambero buna enchera eyemo y'okoorokia okwemurungania kwabo. Ase rituko ria rero nigo bateba batabwate ebikaro binde bionsi bia boonchoreria ase ebunge eyio, naboigo eng'ana y'abanyanyimbo korigia emesi ase ensemo eyio nigo ere mamincha ne richiko. Nagaa ase omogaso oyo, abasigari bache assembly, tomaeti oyobatoma, buna nemesi bakorigia. Rero rituko ria rero ntwabwate amang'ana a biasara bia emesi. Emesi nebwate chinchera chiaye ekorendwa naende ase ekogachwa naro. Ewiki eria abafisa aba ba abasigari bacha aa mbarenge igaa bakarora rituko ria Jumaine. Ntwarenge assembly na emesi, naende rero twaba no ogokumia, na naende bairanire bache gosaba emesi barore, na tobaroki naende banyerore. Eye teri konyarekana, emesi ekororekana rituko riria ekogenda ase enyomba ase ogokora ebiasara. Igo onde bwensi orengerereti buna emesi nesirete, oyio akong'ainwa naende akong'ainereria. Naende actually omonto ochiete polisi akarika amang'ana ayio. Buna emesi nesirete, oyio abwenerete abwatwe, ekiagera obwo noborimo arigete. Na leadership yetu na sijui kulitokea vipi tukaona polisi wanaingia na kuitisha mess ambayo ni symbol ya unity ya, ya assembly. Bila hiyo assembly haina nguvu ya kufanya kazi. Hatujui kabisa nini ilitokea, lakini naona polisi pia wanatumiwa vibaya. Tunaomba viongozi wa polisi hapa kwa kaunti yetu wakome kutumiwa kisiasa. Mess lazima ikuwe kwa assembly na hatuwezi kubali itoke kwa assembly iende kwingine. Polisi hutumia bunduki na sisi uh, tumechaguliwa viongozi tunatumia mess kuonyesha nguvu ambao wananchi wametupea. Wakome wasirudi tena kuichukua, na hatutawapea na hatutakubali. Hii ikitoka ni kama tumenyang'anywa nguvu ya kazi. Wale ambao ni wapinzani wa viongozi ambao wamechaguliwa upya watumia